Head vaatajad, soovin teile kõigile õnnistatud pühapäeva. Oleme teist pühapäeva järjest vaatlemas 5000 mehe söötmise vaimulikku järellainetust. Rahvas tahaks ikka ja jälle, et kõht oleks täis ja imed sünniksid, aga Jeesus suunab nende tähelepanu taevasele leivale ja seda püüame meiegi täna teha. Aga kuulakem siis tänast evangeeliumit. See on Johannes evangeeliumi 6. peatükk 41. kuni 51. salmini. Siis nurisesid juudid Jeesuse üle, et ta ütles, mina olen taevast alla tulnud leib. Ja nad laususid, eks see ole Jeesus, Joosepi poeg, kelle isa ema me tunneme. Kuidas ta siis nüüd ütleb, et on alla tulnud taevast? Jeesus vastas neile, ärge nurisige endamisi, ükski ei saa tulla minu juurde, kui teda ei tõmba isa, kes on minu läkitanud. Ja mina äratan ta üles viimsel päeval. Prohvetites on kirjutatud, siis on nad kõik Jumalalt õppinud. Iga üks, kes isa on kuulnud ja temalt õppinud, tuleb minu juurde. Mitte keegi ei ole näinud isa peale selle, kes on Jumala juurest. See on näinud isa. Tõesti, tõesti ma ütlen teile, kes usub, sellel on igavese elu. Mina olen elu leib. Teie esiisad sõid kõrbes mannat ja surid. See on leib, mis taevast alla tuleb, et inimene selles sööks ega sureks. Mina olen taevast alla tulnud elav leib. Kui keegi sööb seda leiba, siis ta elab igavesti ja leib, mille mina annan, on minu liha. Ma annan selle maailma elu eest. Aamen. See on Issanda evangeelium. Nagu ütlesin, rahvas ootab üht, aga Jeesus räägib midagi muud. Tänase päeva Vanatestamendi sõnum räägib Eeliast, kes oli vapralt võidelnud Baali profetitega ja siis sattunud kuninganna Isebeli tagakiusamise alla ja kõrbe põgenud. No, täiesti läbipõlenud mees depressioonis. Heidab kadaka põõsa all magama ja tahaks surra. Aga siis Jumal saadab ingli, kes ütleb, et tõuse üles, söö ja joo ja annab talle leiba ja vett, sest tal on veel pikk teekond käia. Ma ei tea, kui pikk teekond meil on käia, et hakata Jumalat mõistma ja tema tõdede sügavust hoomama. Aga esimene asi, mis võib-olla meilgi ette tuleb ja tolle ajal tuli ette, oli nurisemine. Seda tuli ette ka Vanas Testamendis, teises Moosese raamatu 16. peatükis loeme. Ja kogu Iisraeli laste kogudus nurises kõrbes Moosese ja Aaroni vastu. Nurisemine on tegelikult uskmatuse ja sõnakuulmatuse väljendus. Ja seda tuleb ette ka tänapäeval. Ja iga üks teeb vastavalt muidugi seda oma temperamendile. Võt, millest see tuleb? Sest ootused on erinevad. Ühed ootavad maiseid hüvesi, maiste edukust, tervist, mida veel, aga teised otsivad Jumala palet. Ja Jeesus ütleb, te ei otsi üht, aga mina olen tulnud taevast. Ja võt, see tekitab nüüd omakorda nurisemise. Me teame küll seda 30-aastast meest. Ta on siin samas meie keskel ju kasvanud üles Natsaretis ja puusepa poeg ja tema ütleb, et ta on tulnud taevast. Kuidas see on võimalik? Ja ta ei räägi ka praktilisest asjadest. Ta ei võita isegi Rooma okupatsiooni vastu, vaid hiljem nagu teame, ta ütles Pilaatusele, et minu riik ei ole sellest maailmast.
Jeesus on nõnda siis paljude jaoks pahandus. Aga tema ütleb, mina on eluleib. Seda ei ole tõesti kerge mõista. See on Jumala arm, kui me seda mõistame. Et siin on ka see väljendud, et keegi ei saa tulla minu ise juurde muidu, kui tema on kutsunud, tõmmanud. Mida see nüüd siis praktiliselt tähendab, et kui me oleme mõistnud, aru saanud, seda tõmmet kogenud? Poolas on üks kaunis tava jõuluajal, et jõuluõhtul kirikus jagavad naabrid üksteisele kodus küpsetatud leiba. Ja siis, kui koju jõutakse, istutakse jõululauda, siis süüakse armastuse, osaduse märgiks just seda leiba oma naabritele mõeldes. Ja kui Jeesuse kuule nurisevad, siis on see märk sellest, et nende mõttemaailm on kinni tavalise leiva juures. Ja on mingi lisaväärtus, mis tekib usu läbi ja Jumala juures. Ja seda lisaväärtus me näeme leiva murdmisel, et pühaõhtu söömaajal, et tavaline leib ja vein muutuvad Issandi juuks ja vereks usu läbi. Need on nii-öelda performatiivsed märgid, et see, mida usus tähistatakse, see ka toimub nende jaoks, kes seda nõnda tähistavad. Ja Kristus on oma olemuselt meie keskel. Me kulutame armastuses jagatud elu ja ülestõusmist koos Jeesusega. Ja peab ütlema, et Jeesus tuleb meie ellu, ta ei võta meilt meie koormaid, aga ta teeb meid tugevaks, kinnitab meie ihu, meie mõistust, meie vaimu, meie hinge, et me suudaksime edasi minna. Jumal ei tee meiega kasvatuslikke vigu. Selline viga võiks olla, nagu me vahest teeme, et lapsed ei oska või viitsi oma koduülesandid koolis teha ja siis vanemad istuvad maha ja teevad selle töö ära. Sellist viga Jumal ei tee, vaid Jumal laseb meid oma elus ülesandid ise täita. Ja ta küsib sinult ka täna, kas sina ja mina oleme valmis oma jõudu, oma võimalusi jagama, et teisi aidata. Et jagada oma rikkust, mis meile elus on antud. Kas ma annan oma käed ja tarkuse kaas inimeste teenistusse, et nende elu rikastada? Olen ma osa taevasest või kaduvuse leivast? Ja mõelgem selle üle, Issand õnnistagu ja hoidku meid jagatud elu ja armastuse teel. Sinagi võid olla osa taevasest leivast. Ole õnnistatud. Kohtumisteni.